Ndewonu ndị ahịa na ndị na-ekiri ekiri. Afa m bụ Ogechukwu, abụ m Osiriọra. Ifugo taa, ana m amị azụ, na-amịkwa ife dị iche iche dịka nku tolotolo na azụ ndị obere ndị bekee na-akpọ kroka. Ifugo azụ nnukwu a m tinyere n'ọkụ ka m na-amị ebe a na-akpọ ya red snapper n'olu bekee. Azụ a dị ezigbote oke ọnụ, mana ọtụtụ ndị ahịa m na-akaba asị m na ọ bụrụ na ọ bụrụ azụ a na-ama ngokwa ụdị azụ ọzọ, na ọ naanị azụ a na-akpọ red snapper bụ azụ na-adị ha mma n'obi. Ka o si dị oke ọnụ ka o si atọ, ka o si dị oke ọnụ ka ego ya si buo ibu, negodi ka azụ si maa mma, negodi ka azụ si maa mma, azụ bụrụ sọ mma, ife niile nọ ya n'elu a na-akpọ m afa. Negodi anụ ọkụkọ na azụ nke ọzọ ghere eghe na nke amịkwara amị, nekwa osikapa etinyechara oporo bụ ihe a na-akpọ ihe dịka obere azụ nọ n'ime mmiri, ndị mba mmiri na-akpọ ya oporo. Ihe dị iche iche ka